Oke, baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali tentunya bersama saya. Oke, apa kabarnya buat teman-teman semua? Saya doakan semoga sehat selalu dan saya doakan semoga rezekinya lancar, amin. Oke, jadi saat ini kita masih membahas seputar aplikasi TikTok ya. Dimana di sini kita akan bahas cara live TikTok ya, agar kita juga bisa mendapatkan efek suara. Nah, biasanya ada efek suara bersorak ataupun tepuk tangan ya. Nah, jadi kita akan bahas cara live TikTok agar mendapatkan suara ataupun pakai efek suara ketika kita melakukan sebuah live di aplikasi dari TikTok, teman-teman ya. Oke, jadi untuk pembahasan sebelumnya saya sudah membahas bagaimana cara live di TikTok pakai musik cukup menggunakan satu HP. Nah, kali ini kita akan bahas cara live TikTok ya, agar kita juga bisa mendapatkan untuk efek suara yang biasanya banyak digunakan ketika kita melakukan sebuah live di TikTok, teman-teman ya. Oke, jadi untuk cara live TikTok kemudian kita pakai efek suara, caranya teman-teman tinggal masuk saja ke dalam aplikasi dari TikToknya seperti ini. Oke, kemudian setelah kita masuk ke dalam aplikasi TikTok ya, cara untuk live-nya teman-teman tinggal klik saja di bagian tanda plus seperti ini. Oke, kemudian teman-teman tinggal geser saja dan cari menu live ya. Nah, di sini ada menu live di bagian bawah ya, tinggal kita atur saja ke bagian live seperti ini. Nah, kemudian nanti akan muncul yang namanya adalah menu siaran langsung, teman-teman ya. Nah, ini jika untuk followers teman sudah memenuhi syarat untuk live di aplikasi TikTok ya. Nah, oke, jadi untuk cara live-nya teman-teman tinggal klik saja di bagian siaran live seperti ini. Oke, kita tunggu dan secara otomatis di sini kita sudah berhasil melakukan sebuah live streaming, teman-teman ya. Nah, untuk mendapatkan efek suaranya ataupun efek ketawa ataupun yang lainnya, teman-teman tinggal klik saja di bagian sempurnakan di bagian bawah, kita klik seperti ini. Oke, kita tunggu ya, kita klik di bagian sempurnakan seperti ini. Kemudian teman-teman tinggal klik saja di bagian efek suara seperti ini. Nah, di sini ada beberapa menu yang bisa teman-teman dapatkan. Yang pertama adalah bersorak. Nah, nanti ketika kita melakukan sebuah live streaming, kita juga bisa menambahkan efek suara bersorak seperti ini. Oke, nah itu untuk efek yang bersorak. Kemudian ada efek tepuk tangan. Nah, oke, seperti ini ya. Kemudian ada efek ketawa seperti ini. Nah, oke ya, jadi biasanya yang melakukan sebuah live streaming ada efek-efek suara yang mereka gunakan ya. Nah, di sini cara mendapatkan efek suaranya teman-teman tinggal klik saja di bagian sempurnakan seperti ini. Kemudian kita klik di bagian efek suara seperti ini, dan nanti teman-teman akan mendapatkan banyak sekali untuk efek suara yang bisa teman-teman gunakan ya ketika melakukan sebuah live streaming di dalam aplikasi dari TikTok. Nah, intinya untuk mendapatkan suara-suara seperti ini, kita harus wajib melakukan sebuah live streaming terlebih dahulu ya, untuk mendapatkan menu efek-efek suara di dalam aplikasi dari TikTok ini ketika kita melakukan sebuah live streaming. Dan di sini kita sudah berhasil melakukan sebuah live streaming, teman-teman ya. Oke ya, jadi cukup seperti itu saja untuk cara live di TikTok. Kemudian ada efek suara ataupun efek ketawa. Dan semoga informasi ini bermanfaat. Jangan lupa buat klik tombol subscribe dan aktifkan lonceng notifikasinya agar kamu tidak ketinggalan informasi terbaru dari channel ini. Oke, terima kasih sudah menonton dari awal hingga akhir. Selamat malam, selamat beristirahat, dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.